आं दा थां दङ बरलुटमा रास मेला दङ गाजागा एक्सा दुकानना बाय थां दङ ओमफ्राय बारा दंमोननाय दाउना फुंनाय orang hengkai sung dukan dinai sing dukan nong hengkai tahu sung jai kenai tini orang hengkai malum kan sung senam nai dukan kain rok nai tong deh yang tega sini partner macam tonggo bowlingnya sung kebalik kena kamu kaide tabu soitar bayi tongka tacin rok karan mukuroi to sedi motor sio sino karan dia kora gyo jagane o jagani mung hingkai Borlutuma hal-hale Borlutuma goro hingkai bosor brum no ras melango takala hingkai 125 tomo hingkai dugano to motamoti yang bangsuka hingkai yang rok gap tong klarok phainai hingkai sum hingkai aro nakha hingkai tabu complete nya kho sum tini hobung na khainai hingkai norok nai tongde sum das paya sak nai tongde norok na phungnai tabung kai sung kam hatango korong kai sini jotto manoi bisin tan kan wati bo phai tongo ayo tam sano no sukar ka saba kam khaite tabo hor 12ta bai tongo tabuk sung desa alu rok lep tongo khani bagai orang kai ani partner rok lo hangke alu kat khai tongo alu cutting khai tongo dari sini yang tui mamong sih nale jungsa yang rok tong fast jai khaja ko khana pung kai chung jai khabe nai enrok lukman nai tahu sung khani bagai tahu nari dekhe tongkha pias rok rabai kha pias bor thaka yang sip pias rabai kha gai alu rok rabai kha tabu gai thusnai se khana ba malai na phung kaham jotono no gai tabu bosabai kha gai bosabai dukan rok sajogoi tongo norok no khep phunga na mangpile norok ni dukan sajoma nai de yang joto sajabai kha yang tong tui rok tongo yang hingkai kwai rok phalnai flag rok phalnai yang hingkai yang hingkai tai baki norok no makhana sagao tongo chips 20 taka jar lobo khai hingkai yango tongo tokti tongo yang hingkai samin songmani yango hingkai egg roll namnai chop roll namnai nai tongge gai sini dugani mung hingkai norok duma khana Unokoti restaurant noi norok no khungnai gai tini simi to ras mela surungnai tini simi 19 tarik gora cholenai gai norok jara raso phaitone rok jodi egrol sala mui bhagai tin dogano phaide sare nai ero norok dogan mu tonno nu khana Unokoti restaurant nai gai tinin simi melang nai 19 tarik jora
jara gana gini tonero to saimona jotono hingkai tini bagai asunungnai genderono next vlog phunungnai tebo tini bagai asunungnai jara hakal tono to nungmaya gedero gana gani to phainai gendero teba siapa nang samono ras koitran simi tini simi 19 tarik jorangnai jotono hambai